Reit, da chi'n gweld am beth dwi'n mynd I siarad wrth gwrs. Ond mi ddechrau, gan fy mod I o Gymru ac erbyn hyn y byw yn y wlad yma, ymhlith y cwestiynau mae pobl yn ofyn I mi wrth gwrs pan maen nhw'n fyholi fi am y mywyd newydd yn y wlad yma ydy, am be wyt ti'n hiraethu? Yn gyntaf, wyt ti'n hiraethu wedyn am be wyt ti'n hiraethu? Ac un o'r pethau sy'n uchel ar dop yr hystyr ydy llyfrau Cymraeg a Saesneg a siopa llyfrau Cymraeg a Saesneg. Wedyn, mae'r bobl mae'n edrych yn rhyfedd â'n ei amiliad ac yn symud ymlaen I holi am bethau eraill. Wel, pan eisiau fyw i'r Gaiman gyntaf yn 2004, hyfryd o'n mynd I fyw I Dŷ Camwy yn stryd Michael D. Jones. Eiri Miles oedd yn byw yna o fy mlaen ni, a mi adawodd i'r lle fel pin mewn papur a dyma chi lun o'r tŷ. A dros y ddwy flynedd oedd yn dilyn yr amser hwnnw, mi o'n i'n gweithio rhan amser yng Ngholeg Camwy yn y Gaiman, drws nesau Dŷ Camwy, ac yn dysgu Cymraeg I rei o'r plantos yno. O'n i hefyd yn piciad I lyfrgell Eluned Morgan yn y coleg, yn yr ystafell yn tawthu chi'n mynd trwy drws yna. Ac yn benthycau llyfrau wrth gwrs o fanna, llyfrau Cymraeg a Saesneg sydd yno. A wedyn dros yr un mlynedd ar ddeg sydd wedi mynd hibio, dwi'n dal I fynd yno ac erbyn hyn yn benthycau chydig o lyfrau plant sydd yno chydig, ond mae yna rei a dwi'n benthycau'r hynny. A doeddwn I ddim ar hyd y blynyddoedd ddim yn meddwl llawer am hanes y llyfrgell oedd I yna, oedd y llyfrau yna a dyna ni. Ond ar ddechrau'r flwyddyn ad ysgol hon, sef mis Mawrth, felly mae'r plant yn mynd i'r ysgol wrth gwrs o fis Mawrth tan fis Rhagfyr, mi ges I gynnig gwaith yn llyfrgell Eluned Morgan, dyna di enw'r llyfrgell, gan gyngor y Gaiman a hefyd gan Gymdeithas Addysg a Diwylliant y Camwy. Dros y gwyliau ha blaenorol, sef Gaea Cymru felly, roedd yr hen adeilad yma wedi, yr ysgol ganol yr addol fel oedd yn cael ei hadnabod yn wreiddiol, wedi cael ei adnewyddu yn sylweddol iawn. Di oedd ddim yn edrych felly o'r tu allan, diolch byth, nac o'r tu mewn erbyn hyn. Mae wedi cael ei sbriwsio dipyn. Gath yr hen loria pitch pine I gyd I codi y loria gwreiddiol a mi roddwyd llawr yr un fath yn ei lefo. Er mwyn gwneud hynny, mi gath yr holl lyfrau rhai miloedd ohonyn nhw erbyn hyn I pacio I focsys y llyfrau Cymraeg, Saesneg a Sbineg. A'n ngwaith I ar ddechrau'r flwyddyn felly oedd ail didoli'r llyfrau a'i I labelu nhw unwaith eto a'i didoli nhw. Fel y dwedais I mae llyfrgell ers rhai blynyddoedd yn cael ei galw yn llyfrgell goffa Eluned Morgan. A dyna I chi waith difyr iawn, iawn, iawn. Ond cyn I mi fynd ati I sôn am y trysorau bach ges I hyd iddyn nhw wrth wneud y gwaith ar y llyfrau, mi wna I sôn chydig bach I chi am hanes yr ysgol o'i chychwyniad yn ogystal â hanes y llyfrgell I hun. Wel, i'r rhai ohonoch chi sy'n gyfarwydd â hanes y wladfa, neu'n gyfarwydd â'r wladfa, mae siŵr pawb yma'n ddydach, mae colichio camwy fel y caiffeidd nabod bellach yn sefydliad hanesyddol pwysig iawn. Da ni'n gallu deud mae sylfaen yr ysgol uwchradd hon oedd yr ysgolion dyddiol bach a sefydlwyd gan y gwladfawyr yn ystod eu blynyddoedd cyntaf yn Nyffryn Camwy. Y dystiolaeth gynharaf am sefydliad addysgol o unrhyw fath yn y wladfa ydy'r un mewn llythyr gan Lewis Humphreys ym mis Tachwedd 1865, meddyliwch newid gyrraedd oedd nhw'n de, sy'n nodi bod ysgoldi bychan bron a'i orffen wedi ei wneud o goed yn Rherawson. Ac o hynny ymlaen, fe godwyd, oedd ei ti 20 o ysgolion bychan a roddau addysg Gymraeg I blant y wladfa pan na ddigwyddau hynny mewn ysgolion dyddiol yng Nghymru ar y pryd. Dyna beth sy'n bwysig I ni gofio ynddo. Un o ddisgyblion yr ysgol yn Rherawson dan ofal Richard Berwyn oedd merch fach o'r enw Luned Morgan. Wrth hel atgofion am yr ysgol honno, dywedodd Eluned, y cof cyntaf sy'n gennym am yr ysgol ddyddiol oedd mewn hen gaban llong. Nid oedd gennym yr un llyfr ond y Beibl. Ar ôl I Eluned orffan I haddysg gwledfaol, fe gyrwyd fel didodd Wyn, yn 15 oed I Gymru I Ysgol Genethod Dr Williams yn Olgellau, a bu yno am 2 blynedd. Rai blynyddoedd wedyn, pan ddychwelodd yn ôl i'r wladfa ar ôl taith arall I Gymru, yr oedd addysg yr ysgolion cenedlaethol yno wedi ei gyfyngu bron yn llwyr i'r iaith Sbineg.
Cododd hynny awydd cryf ymysg y sefydlwyr am gael addysg i'w plant yn yr iaith Gymraeg unwaith eto. A thebyg felly mae hynny a symbolodd Eluned i sefydlu ysgol yn Rhelew a'r batrwm yr un y byddi yn ôl gellau. A gorwyd ysgol bant Rhelew yn 1890. Ysgol breswyl i ferched dan ofal Eluned Morgan a'i chyfnither Mair Gryffyr. Fodd bynnag, ceiwyd yr ysgol ymhen 2 mlynedd oherwydd salwch Miss Gryffyr, a hefyd gan fod y Llywodraeth wedi dechrau ymestyn ei dylanwad ar addysg y wladfa. Fe wela'r gwladfawr yr angen am addysg uwch ac fe ysgrifennodd Eluned yn 1904. Mae ysgolion y Llywodraeth mor drianaidd o amherffaith i'r bywyd gwladfawl a dim math o ysgol ramadegol nac uwchraddol i'r bobl ifanc. Daw'r dyfyniad o'r gyfrol o hebiaeth gan Eluned gyfai lloth, sydd os yw chi drwyddi yn frith o gyfeiriadau at sefyllfa addysg wladfa ac at ddatblygiad addysg uwchradd yno, yn enwedig sefydlu ac adeiladu yr ysgol ganolraddol yn Rhef y Gaiman, sef Colegio Camwy heddiw. Roedd cymdeithas eisoes wedi cael ei sefydlu ym Mhentre Bychan y Gaiman yn 1898 i hyrwyddo addysg yn Nyffryn Camwy. Blwyddyn y ddiweddarach cychwynwyd ar y gwaith o adeiladu ysgol nid yn epell o lannau afon Camwy yn y pentre, ac fe ymwelodd yr arlywydd yr ariannu'n Chwilio Roca a'r safle a chyfrannu arian tuag at y gwaith. Ond fe ddymchwelwyd y gwaith adeiladu i gyd yn Llifogydd Mawr 1899. Ym 1904 ail gynhywyd y prosiect gyda Phwyllgor o Ddeuddag ac Eluned Morgan yn ysgrifennydd. Penderfyniad cyntaf y pwyllgor oedd ffurfio cymdeithas addysg ganolraddol y Camwy a bod pob aelod i gyfrannu arian a fyddai'n sicrhau cyflog athro o flwyddyn ddilynol. Roedd nod o sicrhau trigain aelod erbyn diwedd y flwyddyn. Er mwyn hyrwyddo'r achos gofynwyd i Eluned fynd o gwmpas Dyffryn Camwy i gasglu a ddewidion a hefyd gosodwyd hysbyseb yn y drafod. Mewn llythyr at dyfnall, meddai Eluned, rwyf i ar daith gardota ers wythnosau lawer, cardota mae'n alw fo, ers wythnosau lawer, er trio cryfhau trysorfa yr ysgol ganol yr addol. Tipyn o beth yw crwydro o ameithdi i ameithdi ar hyd trigain milltir o wlad, a chenhadu ar bob aelwyd, a phregethu addysg yn ddi-daw ym mhob man. Hefyd, ceisiodd y pwyllgor gael gwybod pwy fyddai'n mynychu'r ysgol yn y blwyddyn gyntaf, ac anfon cais i gyngor y Gaiman am gael rhan o'r cynghordu yno ar gyfer cynnal yr ysgol, nes medru cael ysgoldi priodol. Llwyddodd Eluned i gael dros 100% o aelodau yn ystod ei theithiau. Mae'r luned yma'n fatgoffa fi o ryw luned arall, da ni'n agod i gyd. Dydy weithiau mae rhywun yn meddwl. Lleon i o'n. Ac ar ddydd olaf y flwyddyn, ymgynullodd yr aelodau yn festri capel y Gaiman. Canlyniad y cyfarfod hwnnw oedd ysgrifeniad O.M. Edwards a John Morris Jones i ofyn iddyn nhw chwilio am athro fyddai'n raddedig ac yn gerddor am gyflog o gan pint y flwyddyn. Reit. Iawn. Dwi wedi defnyddio saethau fatha nad i bel. Dechreuodd y gwersi ym 1906 mewn adeilad dros ffordd i'r plasan y Gaiman. Ie, hwn. Ym 1906. Rhwng y gornol lle mae'r siop souvenirs heddiw a'r ffos, ie, da chi'n gwybod lle mae o, mae'r adeilad yn dal yna. Gyda, ie, mae o'i lun o heddiw. Mae'r ffos yn fan hyn. A mae'n siop dorri gwallt yma yna. Ffrancod. Ffos yn torri gwallt i. Ysbyseb i ffrancod. Ie, ydych chi'n gwybod hwn? Fanna oedd. A Dafydd Rhys Jones, dyma'r athro cyntaf. Dafydd Rhys Jones. Un o feibion... Dwi'n mynd i ar y llun yn iawn. Un o feibion drofadilog y wladfa oedd yr athro cyntaf hwn. Ond dyna fi ym Mhrifysgol Aberystwyth yn cymhwyso ei hun yn athro Saesneg. Reit, dwi'n mynd dda iawn, gwybod lle dwi. O, ma ni. Reit. Dyma lun o 1906, y flwyddyn y dechreuodd o'r dosbarth cyntaf.
A mi welwch chi uwch ben, mae o'n edrach bron, rhan oed ar plant ydy, Dafydd Rhys Jones. A Luned Morgan ydy'r un dan y saith goch yma. Ddiwedd y flwyddyn honno, gosodwyd Carreg Sylfaen yr ysgol ganol yr addol. Y tro yma ymhell o grafangau i'r afon, ymhen ucha stryd Michael D. Jones. Ac fe agorwyd yr adeilad gorffenedig ym mis Gorffennaf 1908, oedd yr adeiladwyr adag cynnu'n gweithio'n lot cynt yn ôl adfan yma nhw heddiw. Ac oedd rhaglaw tiriogaeth trwy bod chwilio lesanna yn bresennol. Wan, mae chi lun o 1908 ydy hwn. Ia, mae hwn yn llun adnabyddus ydy. A mae'r ysgol yn edrach union rhyw fath ydy, diolch am hynny. Ym 1910, anfonodd Lloyd George ddesg i'r ysgol o dderw Cymreig. Oedd Eluned Morgan wedi bod yn swnian yn doedd arno fo am y ddesg yma. Ac mi gafodd hon i dadorchuddio yn eisteddfod y gaiman y flwyddyn honno. Mae'r ddesg heddiw yn sefyll yn yr union yr un fan ac y mae yn y llun yma. Sef yn yr ystafell losbarth o fawr yr awl a magna, y brif ystafell losbarth. Ac mae yna yn unio'r un lle, rwan mae wedi cael ei symud yn ôl i fanna. Bu Dafydd Rhys Jones yn athro ar yr ysgol ganol yr addol am 8 mlynedd ac yna fe ddychwelodd i Gymru. Y flwyddyn ganlynol ym 1915, fe ganiatawyd i'r parch D.D. Walters ddefnyddio'r ysgoldir ei gwersi ddwywaith yr wsos. Yn y cyfamser, aed ati i chwilio am athro newydd. Ar y flwyddyn ddilynodd, cyflogwyd Mr Edward Thomas Edmunds o Gymru, eto, ac yr hyddodd i'r wladfa gyda'i wraig Margaret. Bu hithau'n gweithio yn yr ysgol efo'i gŵr tan ei marwolaeth anhymig yn 37 mlwydd oed. Annie Grace Roberts yn wreiddiol o ddyffryn Camwy ymgymrodd ar gwaith wedyn gyda Mr Edmunds. Hithau wedi bod yma yn astudio yng Nghaerdydd. Ymhen rhai blynyddoedd, fe briododd Mr Edmunds ac Annie Grace, a pharhaodd y ddau i weithio yn yr ysgol hyd at 1948. Pan adawodd Annie Grace i fynd i weithio i Drelewaith, Moelona Roberts yna am gyfnod i gynorthwyo, chwaer Luned a Tegain. Bu nifer o athrawon yn gweithio yn yr ysgol hyd nes iddi gau i drysau yn uchrau'r 1950au. Ond pam y ceiwyd yr ysgol? Wel, fel y cofiwch, ysgol breifat oedd yr ysgol ganol yr addol, a chni chai unrhyw nawdd gan y Llywodraeth. Roedd nifer o'r disgyblion yno dan ysgoloriaeth Cwmni Masnachol y Camwyr, hen COP, y Cwmni Dyfrhau a Chwmni'r Felin ym Mryn Gwyn. Ond yn y blynyddoedd olaf, nid oedd y sefydliadau hynny wedi medru cyfrannu cefnogaeth ariannol tuag at addysg plant y Dyffryn. Yn ychwanegol at hyn, nid oedd yr ysgol ganol yr addol yn dyfarnu tystysgrifau swyddogol i'r disgyblion ar ddiwedd y cyfnod, ac fe gollwyd nifer o'r disgyblion i ysgolion eraill, yn enwedig yr ysgol ganol yr addol genedlaethol oedd wedi agor yn Rhelew ym 1925. Ac yno, wrth gwrs, oedd y myfyrwyr yn cael tystysgrifau swyddogol. Felly, lleihau nifer myfyrwyr yr hen ysgol ganol yr addol a chiwyd ei drysau. Serch hynny, ni adawyd yr adeilad yn wag, diolch byth, nid yw'r cofnodion yn glir ynghylch beddaeth o'r ysgol rhwng 1950 a 1954, ond gwyddom fod ysgol dechnegol wedi bod yna. Yn 1954, fe ailsefydlwyd y Gymdeithas Addysg, gan yr enw Cymdeithas Addysg a Diwylliant y Camwy. Heddiw, maen nhw wedi rhoi Gymreig i mewn, felly Cymdeithas Gymreig Addysg a Diwylliant y Camwy ydy hi erbyn hyn. Yn ystod y blynyddoedd mae pan oedd yr ysgol ddim yn gweithredu fel ysgol, felly, fe gynhaliwyd darlithoedd dosbarthiadau Saesneg, gweithdai ac ysgol feithrin Gymraeg, gweithdai celf, llyfrgell gyhoeddus, amgueddfa hanes lleol a chanolfan diwylliant Prydeinig. Miss Tegau Roberts yw ynghofal yr amgueddfa o'i chychwyn cyntaf ym 1960. Yn 62, fe benderfynodd y Gymdeithas ailagor yr ysgol fel coleg swyddogol. Ar flwyddyn ganlynol, fe ailagorodd coddichio camwy drysau i 12 disgybl blwyddyn gyntaf addysg uwchradd, dan ofal Luned Fychan Roberts de Gonzales, sydd, er ei bod wedi ymddeol ers 2002, yn parhau wrth y lliw. A mae yna ddwy brifeth rawes wedi bod yno ar ei holi, a mae wedi bod yn gefnogol iawn iawn i'r ddwy ohonyn nhw. Bellach, mae'r Gymraeg yn ôl ar y cwricwlwm, ac ambell disgybl o Ysgol yr Hendra Terelew yn mynd i Goleg Camwy er mwyn parhau gyda'i haddysg Gymraeg. Er mae ychydig maen nhw'n gael, ond mae ychydig well na dim yn dydy. Mae hynna'n gam cadarnhol iawn iawn i'r Gymraeg yn y wladfa.
Fel y dywedais, ers dechrau'r flwyddyn, yn ogystal o'r rhoi gwersi Cymraeg i rai o'r disgyblion, rwy wedi cael y fraint o roi trefn ar lyfrgell y coleg, a thrwy hynny ddechrau ymchwilio i hanes casgliadau llyfrau amrywiol y wladfa ers y cychwyniad. A mae hanes llyfrau yn y wladfa yn bwnc diddorol yna ei hun. Efallai bod o'n ddiflas i pawb arall, da, ond dwi'n neith llyfrbru yn licio yr hyn dydy. Styriwch hyn, wan Lewis Jones. Ei ddiddordeb bo mewn llyfrau a llenyddiaeth a'i dygodd i gysylltiad a'r mudiad gwladfal yn y lle cyntaf. Mae Dafydd Tudur wedi sgwennu y ddarlith ychan o do yn deud hyn. Cyfeiriodd cydweithiwr i Lewis Jones, Evan Jones ato, fel bywyd, dwi'n dyfynnu, bywyd ac asgwrn cefn cymdeithas lenyddol engedi. Neu gymdeithas y bwcis fel ei gelwyd yn hanner o'r gair bwcis. A oedd yn cyfarfod mewn stafell o dan gapel engedi Caernarfon. Daeth y mudiad gwladfawl i sylw'r gymdeithas lenyddol fechan honno drwy Hugh Hughes Cadfan, de, a oedd yn sair coed yn y dref. A sbrydolwyd gan gylchlythyr oddi wrth gymdeithas wladychfawl yn Camptonville, California yn 1856. Cofiwch i Lewis Jones fynd ymlaen wedyn i olygu ac argraffu y punch Cymraeg. Hynny yn brofiad iddo ar gyfer ei gyfraniad gwerthor ymhen blynyddoedd pan sefydlodd y drafod yn 1891, wrth gwrs. Ac mae Lewis Jones yn deud yn y rhifin cyntaf fod y drafod i cael ei lansio er mwyn, a dwi'n dyfynnu to, gwasgaru dylanwad, darllen a meddylio drwy'n cymdeithas wladfal hon. Felly oedd darllen yn bwysig iddyn nhw'n dweud. Am hosib deud wrth gwrs, maent o lyfrau a glidwyd ar y mimosa, ond diau i nifer helaeth o feiblau a llyfrau mynau a llyfrau amrywiol eraill fod ymysg eiddo prin y ymfudwyr. Yn ei ddyddiadur wedi olygu gan Elfi, noda Joseph Seth Jones a weithiau os y cofiwch i wasg G cyn ymbudo, i fod o wedi prynu cyfansoddiadau buddigol i steddfod yr hyl ar yr unfed ar hugan o fus Ebrill ar ei ffordd i Lerpwl i ddal y mimosa. Ac fe noda rai dyddiau wedi hynny pan oedd o'n Lerpwl yn disgwyl y llong. Gwrandwch ar hyn rwan. Yn ystod yr amser y bum yn Liverpool, bum yn cerdded llawer bob dydd o'r parc i'r Immigration Office Union Street ac i'r parc i fwyta. I second-hand book halls, ymharau y prynais amryw lyfrau megis, a meddyliwch mae siopa hyn yn drwm ac yn dew, dodan. Bishop Tomlinson's Bickersteth's Common Prayer, The Successful Merchant, Persecution of the Protestants in Spain under Philip II, Revelation of Science by Saville, Presbyterian Messenger, Patagonian Missionary, The London Atlas, Athrawiaeth yr Iawn, Edward Spala, Y Pregeithwr a'r Gwrandawr, Rhifin o'r Drosorfa, a Throsorfa'r Plant, ac Amryw Faneri a Phapurau ac ei Spanish and English Vocabulary. A mae siw bod ni gyd y fama'n eitha cyn fi gynnus, meddyliwch, da ni yw'n gorau mynd ar Glorian British Airways, da ni bwyso'n bagio, o ddol, mae'n gorau neud hynny'n y gyd. A wedyn Richard Jones Berwyn oedd Eirionedd yn sôn amdano fo, athro, awdur, newyddiadurwr, dwi'n mynd i ail fynd drwy'r hyster hirfaith yna. Fedrwch chi ddychmygu faint o lyfra oedd o'n gario fo hefyd. A dyn nhw ond dau ynddo. Dwi di enwi. Nid deud, fel oeddech chi'n deud yna, nid deud bod pawb yn ddarllenwyr brwd, ond mae hyn yn adlewyrchiad bychan o rai ohonyn nhw a ddarfwrdd y llong. Ddegawd yn ddiweddarach wedyn yn 1875, aeth rhagor o Gymru Patagonia ac yn ei misg John Davies ac Ellen i ferch fach, neu fel yr adnod byddwn hi heddiw Nel fach y bwcs. Dyma ddyfyniad o'i chyfrol hi o atgofion. Doedd gan fy nhad fawr o arian er iddo werthu ei ddo i gyd. Hynny yw popeth ond ei lyfrau ac ychydig dros orau personol. Ac fe glidodd ei lyfrau ganoedd ohonynt yr holl ffordd i Batagonia, er mawr ofid i mam. Does ryfedd iddo gael ei alw yn John Davies y Bwcs. Mae'n amlwg felly fod gan lawer o Gymru'r cyntaf wladfa ddiddordebau llenyddol. Ym 1889, pan agorwyd yr Hilffordd yn Rheleo, flwyddyn ar ôl hynny, sefydlwyd cymdeithas camwyfydd yn y dref, gyda'i chartref yn yr orsaf drenau sy'n mae'n amgueddfa dydy erbyn heddiw. Rwan, yno, mi sefydlwyd cymdeithas camwyfydd. A dydy hwn ddim tu allan i'r orsaf, ond mi welwch chi'r criw o fyma, welwch chi'r logo neu bydd eich yr fath ar arbais lliwch ben y drws yna.
yn y fan honno, yn 1889 oedd hyn, roedd yno lyfrgell a siop a oedd yn cymryd archebion am lyfrau. Wedyn oedd nhw'n archebu llyfrau yn y fan honno. Nod Cymdeithas Camwy Byd oedd hyrwyddo llenyddiaeth Gymraeg ac amrywiol bynciau eraill o ddiddordeb cyffredinol yn wladfa. Ymlhyth aelodau'r pwyllgor gwaith roedd Casnodin Rhys, William Eil Ochiws, Mihangel, Llwyd a Piwan ac Edwin Cynrig Roberts. Falla'ch bod chi wedi clywed am yr Eisteddfod Gabaich. O'n i wedi clywed yr enw, ond ddim yn dall yn iawn beth hynny'n i feddwl. Wel, fe galwyd felly gan fod Cymdeithas Camwy Fydd wedi penderfynu cynnal Steddfod a ffair amaethyddol gyntaf o wladfa ar yr un diwrnod. Gwyl ddewi 1890. Wel, o'n lot o bobl yn meddwl bod hyn yn syniad gwallgo. Ond mi fynd llwyddiant ysgubol a dyna pam gafodd yr enw Steddfod Gabaich. Ond ni ffarhaodd y Gymdeithas yn hir gan fod aelodau'r pwyllgor wedi chwalu wahanol yr annau o'r ariannin ac eraill i Gymru. Ond gyda'r arian ac asglwyd, talwyd am luniau wedi fframio o rai o unigolion mwyaf blaenllaw y Gymdeithas. Alla bod hi'n gyfarwydd i chi maen nhw fyny, mi wnaethon nhw roi hi'n rhodd i'r ysgol ganol yr addol, a dyna'r lluniau sydd yn dal i fyny yn yr ysgol erbyn heddiw, yn yr gwahanol ystafelloedd ddosbarth. Wan, pan ddeithbwyd ar Gymdeithas honno i ben gyntaf, gath i hael sefydlu droion wedi hynny. Mi oedd gan Camwy Fydd sied yng nghefn yr ysgol ganol raddol yn y Gaiman yn ddiwedd arach lle oedden nhw'n cynnal cyfarfodydd yno. Ond ar ôl i iddi ddod i ben gyntaf felly, mae'n amlwg fod nifer o'r gwladfawr yn pryderu am ddyfodol diwylliannol o wladfa, ac felly fe gynhywyd fflam dau sefydliad sy'n parhau hyd heddiw, sef Cymdeithas Dewi Sant, a sefydlwyd dim ond rai misoedd wedi Camwy Fydd ddod i ben, a'r drafod wrth gwrs a sefydlwyd yn yr un blwyddyn. Wan, o roi'r dyddiadau yma yn eu cyd-destun, sef cychwyn Ysgol Ban Eluned Morgan yn Rhelew ym 1890, sefydlu Cymdeithas Dewi Sant a'r drafod ym 1891. Ystyriwch, mae dim ond chwe mlynedd es i ymgyrch y diffeithwch yn erbyn y brodorion ddod i ben, oedd hyn. Mae hyn yn dangos i ni'n dydiawydd y gwladfawyr i ddiwyllio i Cymdeithas fach nhw a'i pryder nhw ynglyn ag addysg a llenyddiaeth ymysgu plant. Wan, mae'n byr debygol fod casgled o lyfrau yn yr ysgol ganol yr addol o'i dyddiau cynnar yn yr ystafell alogwyd wrth y plasa a llun a'n ei ddangos gyna, cyn iddi gael ei symud i ben uchel stryd Michael D. Jones. Dwi'n sôn cyfeirio yna, treu o'r llyfrau dwi wedi ddarganfod yno. Mae yna rai gyda llonod Dafydd Rhys Jones, yr athro cyntaf, efo y gair sgŵl yn fawr ar y llyfrau. Wylwch chi yma. Llyfrau Saesneg ydy'r rhan fwyaf o'r rai dwi wedi ddarganfod, sy'n yn syndod achos cymhwyso'n athro Saesneg nath yn Aberystwyth. Mae yna nifer wedyn o lyfrau marferion iaith a gramadeg efo llomnod Mrs Edmunds arnyn nhw. Mae'n amlwg o hyn mae pobl yn ddeud hefyd maen nhw'n cofio Mrs Edmunds a hi oedd yn dysgu iaith a llenyddiaeth i'r plant. Wedyn, mae'r llyfrau wedyn gwyddonol am tirfesur, chwaraeon ac yn y blaen efo unwau Mr Edmunds arnyn nhw. Oedd chi hwn, ffwtsbol oedd chi hwn, E.T. Edmunds. A hefyd, rhywbeth arall wedi bod yn gwneud yr wythnosau dwytha yma, ydy cydweithio fe athrawon gwyddoniaeth y coleg i greu arddangosfa fechan offer gwyddonol gwreiddiol Mr Edmunds a gyflwynwyd i'r ysgol gan ei fab Geraint. Solun, oes, mae chi. A mae'r poteli a'r cemega yn un o hyd a'r enwau Saesneg gan un o. Offer poteli amrywiol, rhestrau archebu, oedd yn archebu bethau o Lundan, mae'n rhaid i ni, a llyfrau oedd o'n i ddefnyddio wrth gynnal arbrofion gwyddonol. Dwi'n siŵr di hwn y llyfr iawn. O ie. Llyfrau personol yr athrawon oedd yr hein yn de. Ond wedyn, mae yna lyfrau eraill, oedd yr cwestiwn ydy, o lle oedd yn dod. Wedyn, da chi'n gweld hwn, intermediate school, a wedyn mae rei efo ysgol ganol yr addol a rei efo ysgwylau intermedia. Yn dangos bod y tair iaith yn cael ei defnyddio. No. Ie, mae cwestiwn iddi, o lle oedd y llyfrau ma'n dod? Wel, yn ogystal â'r her o sefydlu'r ysgol, mi ymgyrchodd Eluned dros gael llyfrgell i rwladfa. A mewn llythyr at William George ym 1900, dywed llyfrau dyna'r cyfeillion gorau a ffyddlonna yn y byd, yn ei de. Oedd roedd llyfrau fel air,
Ond yn anffodus, fe achosodd y llifogydd ddifrod I gasgledau'r llyfrau'r ledfa'r hyd y blynyddoedd. Fel y nododd Eluned mewn llythyr at Alafon yn 1900, yn dilyn y llifogydd y flwyddyn flaenorol. Oedd hi'n deud, mae llyfrau yn y rhan bellennig hon o'r byd fel oasis yn yr anialwch. A wedyn, mi driodd I sefydlu llyfrgell yn ymyl y capel yn Nhair Helgen, da ni'n meddwl, oedd oedd hi'n trio sefydlu y llyfrgell bach yna. Ewch drwy'r llythyrau hi, mae'n sôn o hyd am y frwydr yma. A wedyn oedd hi'n deud oedd, yr hen frawd ar J. Berwyn oedd ein llyfrbry ni yn y wladfa, ac roedd ganddo gasgliad ardderchog ond daeth ei lyfrau a'i drysorau I gyd gyda'r diliw tua'r iwerydd. Yng nghyfrol Lewis Jones a gyhoeddwyd yn 1898, mae'r llun yma efo'r teitl, da chi'n dweud allan o'n dweud, Tre'r Awson I Steddlau'r Rhaglawiaeth, ger llaw oedd y fan y cychwynasid o wladfa. Llyfrdu Berwyn yw yr adael, adeilad a agored, y nes at yr edrychydd. Oedd un o hein, fanna oedd llyfrgell a llyfrfa, llyfrdu Berwyn. Ac mi ddywedodd Eluned hefyd, a llyfrgell o didog fy nhad, dyna'r ergyd fwyaf iddo ef. Yr oedd wedi'i casglu drwy gymaint llafur ac wedi'i cario dros foroedd mor faith. Wan, mae chi llyfr wedi'i roi gan Alafon ydy hwn. Oedd Eluned wedi'i dechrau ymgyrchu doedd o ddechrau'r bedwar gan I farbyntheg ymlaen. Dwi'n meddwl gynnau dipyn bach mwy o lynion fama. Hwn, sbiwch hwn di wneud efo llaw. Cyflwynir ateb I apel Eluned, da, a 1901 sy'n y gwylod yma. A mae yna ddau, mae yna un arall, a da chi'n wedi deud, mae yna chyd bach o wahaniaeth wedi mae'n amlwg bod wedi'i wneud o efo'i law. Hyfryd yn de hwnna. Wedi mae hwn, y rhain, efo dyddiadau cynnar anyn nhw, I ddarllenfa'r gaiman. Mae'n siŵr mae dyma'r llyfrgell oedd yn y sied yma tu ôl i'r ysgol ganol fel falle, lle oedd Cymdeithas Camwy Fydd yn hel at ei gilydd. Hwn hefyd yn un o'r ei cynnar. 1913, presented to the Gaiman Library hwn. A hwn gan Eluned Morgan, chydig iawn o lyfrau efo llofnod Eluned anyn nhw sydd yna. Ond yma chi un. A wedyn, hwn wedyn o 1933, neithbwyd ymgyrch yn y 30au, Undeb y Cymdeithasau Cymraeg a William George yn Llywydd. A mae yna dipyn golew o lyfrau efo'r label yma yn nhw. Felly, mae'n amlwg hwn, o ie, dwi wedi symud ymlaen fan, Bryn Williams. Ond felly mae'n amlwg ydy nad i'n diwallu I sychaid hi hun yn unig oedd Luned. Mae'n deud, yn dydi yn ei llythyrau gyd, I bod hi yn ysio am gael llythyrau Phapuro Gymru. Ond hefyd oedd hi'n poeni am y gymdeithas. A mi ddudodd Elisa Dimol, roedd Eluned Morgan yn anfon am lyfrau Cymraeg, I ddysgu rhai lleiaf I ddarllen, a rhannu nhw I plant y dyffryn, ac roi nhw wybras, gosil a chyrddau llenyddol. Ym 1901, mi sgrifennodd Eluned I ddiolch am 600 o lyfrau gath I hanfon o Gymru. Meddyliwch. Ond mae'n mynd ymlaen, de, ac yn deud, doedd pobl Trelew ddim yn ddiolchgar am, mi dyfynu, cardod Eluned. Ond bod pobl o Gaiman yn hynod ddiolchgar. Bili. Ac wedi agor llyfrgell yn llawn hwyl, mae ddweud. Felly oedd y gair prinsiedig a lledeunu dynyddiad allan, a tiws pobl yn bwysig iawn iddi hi. Oedd hi'n llyfrbry yn llyfrgellydd yn ohebyd ac yn llenor. Teilwng felly ar ôl cair ysgol ganol yr addol ar ddechrau'r 1950, fi ffurfio llyfrgell goffa Eluned Morgan, gyda'r rhodd o lyfrau anfonodd Bryn Williams, a mae'r labeli yma arnyn nhw. Mi chwanegwyd casgliad hwn at hen lyfrau'r ddarllenfa, a gorwyd llyfrgell goffa Eluned Morgan yn swyddogol yn 1953, a chafwyd cymorth nifer o bobl I drefnu'r llyfrau. A drwy ymdrechion unigol pobl fathau Eluned, Bryn Williams, ac Evan Thomas y drafod, oedd yn tawg yn y fol llyfrgell y drafod yn doedd, a mae'n debyg bod hynny wedi cael ei rhoi yn rhodd i'r llyfrgell ar ôl I farwolaeth o ar ymsiol llyfrau fach hefyd. A Chymdeithas Cymru Ariannu'n y ddiweddarach, mi dyfodd
Llyfrgell Eluned Morgan I fod yn gasgled sylweddol iawn a phwysig yn olada. A mae'n siŵr bod yna rhyw 5 neu 6,000 o lyfrau yn o'r erbyn hyn, Cymraeg a Saesneg. Ond casgled o lyfrau, da ni ddeud, llyfrau sy'n werthfawr yn ddyn nhw'i hunan, ond maen nhw hefyd yn adlewyrchiad o fywyd pobl o wladfa ar hyd y degawda. A dyna'r dirgelion ydw i'n sôn amdanyn nhw yn y teitl efo yma. Y pethau bach sy'n adrodd stori ychwanegol i beth sy'n ynghynnwys y llyfr. De. A hyn, fel arfer, ar y sgrifa ar y tudalenau blaen, sbiwch ar hwn. With many thanks for all you did when I was inside. Da, beth di hynny? A da ni wedi ni swnio'n crwcs I gyd yn ôl adfa o'n. Clywch hyn ta. Evan Thomas. Naci, ia. Hwna'r chwith y fan o'n de, a mae'n deud, y diwrnod enillais y llyfr hwn roedd hwn yng ngharchardu'r gaiman. Mr Edmunds daeth ar llyfr newydd I mi y diwrnod canlynol, oedd wedi ennill yn capal Bryn Crwn, ynde. A chofion oedd hi wrth aelodau'r eglwys. Dwi'n i'n be oedd y cyntaf dan y carchar ar Evan Thomas wedyn yn gwybod be oedd hi'n neud. Ceir hefyd gyfrol a dderbynio Evan Thomas ar achlysur I brodas a mae yna englyn gandiniol yn fan hyn I Evan Thomas ar yr achlysur. Trysor bach arall, ynde, ydy'r gyfrol... O, illa bod fi wedi trysio, siwch. Na. Life, o na, dwi'n disgyn i'n llun hwn. Life of Shakespeare oedd y gyfrol. Ac ar ysgrif aneglur, ynde, yn deud sy'n mewn, di, dwi'n meddwl rhywbeth fel hyn, di wyrth daid 1887 at New Bay. A wedyn ar y didalen nesaf, mae o'n deud gytyn ebryll sbwc. Dyna di hwnna, llyfr Life of Shakespeare. A wedyn welwch chi mae lyfr oedd o Berwyn. A hwn o diddorol, Beibl Saesneg T.G. Pritchard, un o'r athrawon cynhara yn y wladfa. A wedyn, mae yna ddyddiadur T.G. Pritchard yn yr amgueddfa'n gael ma'n copio honno fod ydy'r gwreiddiol I mynd yn cofnodi hanes o yn teithio I fyny'r dyffryn ar ôl iddo fo gyrraedd. A wedyn mae hwn, mae o'n deud y fama, bod o'n mryn antur ym mis Mawrth 1876. A wedyn, oedd o'n glyndu ym mis Hydref y flwyddyn honno. Mae o'n dirait y wywaith. Wedyn, mae yna gwestiynau'n codi weithiau. Dyn yma, pob yna, oedd o Esau Evans, oedd o'n Mro Hydref yn yr Andes ym 1902, ac oedd o'n gaima newydd ym 1909, sef ddiddorol bysau mynd I mewn I wybod I wahanas o... Ia, Esau Evans, a dyna pan, da chdi atsaf yn gwestiwn ni. Ia, wel dyna ni, lwchswn ni, di gorau ymchwilio nhw'n adwy, ydy hynna. O da, o na iod, dyna pan bod o'n yna I lle allall. Wedyn, hwn, dwi'n licio hwn. Robert Edwin Robert, y cymeg aiman, a buddig yn gariad. Ia, dwi'n mynd all yr cyfenw yma de, ond Nan Fawkes briododd o. Hwn oedd o'r rhaid. Da ni'n mynd gwybod pryd sgwynodd o'n y llyfr yma, beth bod buddig yn gariad yno. Mae yna stori does tu ôl i'r lot o'r llyfr yma. Wedyn, oi, a hyn sydd I ddifyr, pethau maen nhw ddefnyddio fel nod tudalen yn dau bookmarks. Mae yna daflenni hysbysebion, cerddi gan Irma, hi'n amlwg wedi bod yn teipio nhw a roi nhw I bobl, a wedyn maen nhw hyn wedi defnyddio nhw o'r bookmarks. Cardiau post, lot. Rhaglen cymanfa ganu Bryn Crwn ym 1904. Gynnar iawn o diddorol. A doleri. Lot o doleri. Dyna sydd wedi dod yma heddiw. Ond mae'r pethau bach mae I gyd ydy, maen nhw'n practical cheese making a na rhyw bethau, rhyw sims o bod I beth yn neud. A welwch, na hi'r emynau a thonau'r rhaglen y cymanfa ganu. A cerdd gyn i'r yma, a wedyn plant yr ysgol di roi llofnod yn y bookmark y fanna. A hyn, hysbyseb bisgedi, rhyw hen hysbyseb bisgedi. Mae'n bethau ofnadwy o ddiddorol. Ynde? Ia. Mae hyn I gyd ydy'n adlewyrchiad o fwyd y bobl oedd yn darllen nhw. Mae o'n neud nhw'n fwy personol. Mae'n braw I chi bod nhw wedi gafael yn y llyfrau, dydy? Dydy, mae o'n hynod ddiddorol. Pethau eraill ydy stampiau mae sy'n ymlaenos yn y llyfrau. Yr un cynhara efo darllenfa'r gaiman yna fo hwn. A wedyn Cymdeithas Cymru Camwy. Dwi'n meddwl nad yma oedden nhw'n galw Cymdeithas Camwy Fydd wedyn. Elfyd, ydych chi'n gwybod?
Dyn nhw'n eitho neol hon yn gymdeithas hollol wahanol. Dwi'n mynd i siwr. A wedyn ar yr eidiwedd arall, Llyfrgell Goffel Uned Morgan. A wedyn, un ysbiwch hwn yma ar y chwith, dwi'n unig un dwi wedi weld efo stamp yr ysgol ganol yr addol arno fo. Yn rhyfedd iawn. A wedyn hwn, o Boys Club, o'n i rioed i clywed am hwnna blaen. Sori, wedi clywed am hwnna yn Bryn Gwyn. Dwi'n gweld, o sgwarnog arall i fynd ar ei holi ydy hwnna. A wedyn o labeli personol hwn, rifela hefyd yn ymddangos o dro i dro. Oedd llyfrau'n cael eu rhoi yn rhodd unigolion pa ddyn nhw'n gadael Cymru i fynd i Batagonia. Mae hynny'n hynod diddorol. Mae'n ei fynd drwyddyn nhw sydyn o'n i chi. Ar pont rhythall oedd y perchynog yna'n dweud y llyfr yna. Difyr. A wedyn y llyfrau'n de oedd yn cael eu rhoi yn rhodd gyn y capeli. Blodwen Cymru dimol o fanna. Diddorol, iawn, iawn. A wedyn hwn un llyfr yn perthyn i Evan Thomas eto. A wedyn, sam rai mi ddeitha chi, ambell gyfrol yn eiddo unigolion adnabyddus yn yr hanes. Berwyn, fel welsoch chi, Luned i hun. J.K.E. Dwi'n gwybod os yna John Cerenig Evans oedd bia honno. Dwi'n gwybod. Owen C. Jones, da. Tad y wansi yr hen chwynyn. Mae bawb yn felldithio heddiw. Ynde. J.K.E. Dwi'n mwyn gwybod allan a fi sy'n rhan mantiddio fe ma na John Cerenig Evans o bia hwn, dwi'n mwyn gwybod, ag Eluned. A wedyn y llyfrau wedi cael ei roi yn rhodd gan unigolion adnabyddus o Gymru, fatha Tom Nefyn hwn. Ynde. A na'n clais wrth gwrs dipyn o lyfrau efo i enw fo yn ymddangos. A Ambrose Bebb, hwnna, a Hwfa Môn. Mo sydd gyrraedd hwnna. A wedyn, Ben Llifon, oedd wedi cael ei enni adag y llifogydd, ia? Llif, da, Ben Llifon. A James Peter Jones, bardd y neuad wen, fo oedd bia hwnna. I gyd yn unwad ydy, da ni'n gyfarwydd hwnnw. Ynddi, mae cynnwys y llyfrgell yn hynod ddiddorol i lyfrbryd ac unrhywun sydd â diddordeb yn hanes y wladfa. Mae yna enwa cartrefi Cymraeg, does y dyffryn. Yn codi yn aml, be hwn o Llytu Euron. A mae'r enwa'r ffermydd yma yn codi awan rhifau mae pawb o ddefnyddio ynddo. A wedyn mae rhywun, mae hyn yn hyfryd. A wedyn llyfr, ysbiwch hwn, yn cael ei ddefnyddio fel bibl i gofnodi manylion y teulu. Y gymidigaethau o fewn y teulu. Y gwaith sydd ymlaen i rwan yn y llyfrgell ydy ail labelu bob un llyfr, achos sticeri wrth gwrs yn yr hinsawdd sych, mae'r cyfan wedi dod o ddar y llyfrau, wedi mae'r holl waith cyffroes hwnnw ymlaen i pennau nôl. Mi nath Catherine Williams, chwarae teg, yn y 90au mi aeth hi ati i gatalogio y llyfrau i dosbarthu nhw, cymwynas fawr iawn. Ond rwan mae'r Prifathrawes Coleg Camwyn awyddus i greu rhyw fath o'n geddfa addysgol felly, yn yr ystafell fawr yna. A wedyn creu rhyw arddangosfa fechan o'r rhai o'r trysorau yma. Achos maen nhw'n dydi wir yn drysorau lle oeddwn i'n ymwybodol bod nhw yna o'r blaen rhwng y cyfrolau. A mae yna hen ddogfennau, da ni wedi ddarganfod, y cofrestra oedd Mr Edmunds yn ysgrifennu nhw. Mae hynny werthfawr iawn. A nod arall wrth gwrs ydy annog pobl ynddo i ddefnyddio'r llyfrgell. A da chi'n gofyn, beth yw sefyllfa llyfrau Cymraeg yn wladfa heddiw? Wel, mi ddoth na gasgliad yn y flwyddyn 2005 o lyfrau. A da ni o hyd yn derbyn amball lyfr yma gacw gyn Garedigion o Gymru felly. Ond yr un ydy'r grin de, ac oedd i amser Eluned. Bod llyfrau Cymraeg fel air, fel manna oedd hi'n ddeud, a'r angen amdanyd yn parhau yn enwedig rwan llyfrau cyfoes deniadol, chydig iawn o lyfrau sydd wedi cael eu cyhoeddi ar ôl y flwyddyn 2000 sydd yna. Achos wrth gwrs mae'r cyflenwad fel yr iaith yn fyrgus yn y wladfa, yr fath ac yma wrth gwrs. Felly, plis, pidwch anghofio amdano ni a gyrwch lyfr neu bapur newydd bob hyn a hyn. Ata ni.